Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Bank Kalsel melalui unit pengumpulan zakat kembali menyerahkan bantuan duit tunai sebesar 46 juta rupiah kepada 23 kepala keluarga nang terdampak kebakaran di belakang Masjid Jami, Gang Syukuri wan Gang Sukadamai, Kelurahan Antasan Kecil Timur, Banjarmasin Selatan. Bantuan diserahkan Direktur UPZ Bank Kalsel kepada perwakilan warga dengan disaksikan Lurah Antasan Kecil Timur. Bank Kalsel melalui unit pengumpul zakat kembali menyerahkan bantuan duit tunai sebesar 46 juta rupiah kepada 23 kepala keluarga yang terdampak akibat kebakaran yang terjadi di belakang Masjid Jami, Gang Syukuri, wan Gang Sukadamai, Kelurahan Antasan Kecil Timur, Banjarmasin Selatan. Bantuan diserahkan Direktur UPZ Bank Kalsel Muhammad Fajri Muhtadi kepada Haris Padilla selaku perwakilan warga, disaksikan Lurah Antasan Kecil Timur Ahmad Fahrudi wan Ketua RT. Ahmad Fahrudi mengucapkan terima kasih pada UPZ Bank Kalsel yang telah membantu wan peduli pada warganya yang terkena musibah kebakaran. Ahmad Fahrudi meminta warga agar memanfaatkan bantuan ini dengan sebaik mungkin, baik untuk menyewa rumah sementara atau membelikan beragam keperluan hidup sehari-hari. Direktur UPZ Bank Kalsel Muhammad Fajri Muhtadi memadahkan, bantuan yang disalurkan ini berasal dari zakat penghasilan pegawai Bank Kalsel nang dipotong saban bulan maupun sumbangan lainnya. Unit pengumpul zakat, ujar Muhammad Fajri Muhtadi, merupakan wadah untuk menyalurkan segala bentuk kepedulian di bidang pendidikan, kesehatan, wan aktivitas sosial lainnya. Muhammad Fajri Muhtadi meminta bantuan yang diserahkan dapat digunakan sebagaimana mestinya wan berharap warga yang terdampak diberikan kesabaran wan ketabahan.